temps, je n'ai pas le Ich temps. habe keine Zeit. Nous avons besoin de la capacité à nous sonder le terrain. Au nom de Jésus, Yahweh, toi tu connais les désirs de nos cœurs. Sois Tika, Kamwama, Sundama, reçois cela, reçois cela, reçois ta délivrance, reçois ta délivrance. Ici, c'est après la mort de Terach, qui était le père d'Abraham. La Bible commence à dire que l'Éternel dit à Abraham. Der Herr sagte zu Abraham, Pour la première fois, zum que ersten Dieu va Mal s'adresser à Abraham. hat Gott Abraham, Où était Dieu wo war Gott? depuis tout ce temps? Diese ganze Zeit. Dieu était Gott war avec son père. mit seinem Vater. Parce que je vous ai dit, Weil Vater gesagt, Terach ne pouvait pas avoir cette idée de quitter Terach konnte Égypte diese Idee allein pour nicht aller à haben, Cana zu si verlassen, cela um nach n'a pas Kanaan zu gehen. été inspiré par Dieu. Donc Dieu était avec Terach, War mit Terach, le père d'Abraham. der Vater von Abraham. Seitdem Gott mit ihm war Et que Abraham, son fils, et les autres marchaient ensemble avec und lui. Abraham und seine Söhne mit ihm Dieu zusammen nous dit que Gott Terach, hat gesagt, Terach c'était un visionnaire, c'est un père. war ein Visionär, Un ein père, Vater. c'est un visionnaire. Ein Vater ist ein Visionär. Un père Das ist derjenige, par qui Dieu durch den Gott travaille, arbeitet, Dieu collabore Gott mit ihm pour la zusammenarbeitet. bénédiction du reste. Donc pendant que cet homme vivait, Also während dieser Mann noch Dieu ne lebte, pouvait pas parler konnte Gott nicht à Abraham. zu Abraham sprechen. Et cet homme Und dieser Mann va s'arrêter à Charan. ist in Haran stehen geblieben. Le chemin, Auf dem Weg. le pays Ist der de Ort transit. oder das Land von Transiten. Il voulait, la destination c'était Die Canaan. Destination des Mais Ziel war arrivé à Kanaan. Charan, Aber ils se die sont Haran arrêtés. ankam, Pourquoi? warum? Parce que sûrement, ils Weil ont trouvé des avantages Sie haben dans ce Vorteile pays-là. gesehen in diesem Land. Et ils ont oublié la vision. Und sie haben die Vision vergessen. Alors Abraham Also Abraham pouvait peut-être konnte avoir ce sentiment, dieses Gefühl haben, cette idée diese de Idee haben, continuer au lieu de s'arrêter à Charan. weiterzumachen, statt stehen zu machen, statt stehen Mais zu ne pouvait bleiben. rien Aber faire konnte parce que nicht le tun, visionnaire weil der s'est Visionär arrêté là. stehen geblieben ist. Et je vous ai dit, Und wenn er stehen bleibt, quand le visionnaire wenn s'arrête, der Visionär on stehen s'arrête bleibt, aussi. dann bleibt jeder Donc tu ne stehen. peux jamais passer devant les Du visionnaires. kannst niemals vor dem Visionär Voilà, gehen. Dieu nous a parlé par sa Gott bouche. hat uns durch seinen Mund La destination, c'est le gesprochen. Canaan. Das ist die Vision. Parce que Weil, si tu le fais, wenn du es machst, laisse-moi te dire, lass mich dir sagen, Dieu Gott reste avec, comment dirais-je, le visionnaire bleibt mit dem Visionär dans son erreur. in seinen Fehler. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht mich jemand? Dans son erreur, In seinen dans Fehler. le pays de transit, In dem Land der Transit. Là. Da. le visionnaire s'est arrêté. Hat der Dieu Visionär stehen s'est arrêté geblieben. aussi avec Und lui. Gott ist auch mit mir zusammenstehen geblieben. Et si toi tu pars, Und wenn du gehst, là où tu vas aller, da wo du tu hingehst, seras seul, wirst du alleine sein. sans Dieu. Ohne Gott. Parce que Dieu, Ohne Gott. Weil Gott est fidèle treu ist, à sa parole, treu seinem Wort gegenüber ist. est fidèle Er ist treu à ses alliances. seinem La Bible Bund. déclare, Die Bibel sagt, même lorsque nous devenions infidèles, selbst wenn wir untreu werden, Dieu reste toujours fidèle. bleibt Gott immer treu. Immer treu. Terach Terach est devenu infidèle wurde en untreu, restant à Charan. als sein Haran Et geblieben Dieu ist. Aber Gott reste fidèle bleibt à treu. la promesse qu'il a faite. Et c'est comme ça Und genauso qu'Abraham était obligé de rester là. war Abraham gezwungen, stehen zu bleiben. Et la Bible, Gezwungen, stehen zu bleiben. et la Bible nous dit, Und die Bibel sagt, après la mort de nach dem Terach, Tod von Terach, also Vers 1 Kapitel 12, tout de sehen suite, wir, Dieu s'adresse à Abraham. adressiert Gott Abraham. Qu'est-ce que Dieu va dire? Was sagt Gott? Was sagt Gott? Sors de Charan. Geh raus aus Haran. Amen. Dieu est tellement patient. Gott ist sehr geduldig. Dans sa patience, il était Und là. in seiner Geduld ist er Il da attendait. geblieben. Er hat gewartet, Que Terach puisse décoller. dass Terach Mais fort ist. comme il n'a pas pu décoller Aber wie er nicht weitergehen Dieu attendait. wollte, hat Gott gewartet. jusqu'à sa mort, Bis zu seinem alors Tod. Dieu vient maintenant Und jetzt ist Gott gekommen, pour prendre la vision um die Vision zu qui nehmen, était à Terach die bei Terach et war, révéler à Abraham. und Abraham dies Donner offenbaren. le bâton des commandements. Und er gibt ihm den Stab Maintenant, der lève-toi, Autorität. sors de la Er maison de sagt, ton steh père auf, geh raus et aus ta dem Land patrie deines Vaters et vas-y. und geh. Où? Wohin? Là où je vais te montrer. Da, wo ich dich hinführen werde. À Canaan. Nach Kanaan. Ça, Das c'est aussi formidable ist doch sehr gut et en même temps étonnant. und verwunderlich. Donc, pendant qu'Abraham était Während dans Abraham la maison de son père, im Haus seines Vaters fidèle à war, son père, treu seinem Vater gegenüber war, il était devenu vieux, wurde er alt. 75 ans. 75 Jahre alt.
Un homme, un papa, Ein Vater, il était marié, heureusement que sa femme était war stérile. verheiratet, obwohl seine Frau Si Sarah unfruchtbar war. n'était pas stérile, Wenn donc Sarah Abraham nicht unfruchtbar pouvait avoir wäre, déjà les enfants dans la maison de hätte son Abraham père. schon Kinder bekommen. Un vieux papa, Ein alter Mann, ein Avec alter sa Vater femme. mit seiner Frau, il vivait encore dans la maison de son père. lebten noch im Haushalt, die folgten noch. Ça, c'est la fidélité. Das ist die Treue. Amen. Amen. Ça, c'est la fidélité. Das ist die Treue. Donc, un homme gegenüber fidèle treu aux ist. alliances. Ein Mann, der Bündnis gegenüber treu ist. Et j'ai dit, cet homme Dieser Mann n'a pas suivi son père hat seinen Vater nicht gefolgt, seulement pour suivre. einfach nur um zu folgen. Einfach nur um zu Mais c'est folgen. parce que son père l'a pris aussi. Aber es ist, weil sein Vater ihn auch Son genommen père hat. l'a associé aussi dans sa Sein vie. Vater hat ihn auch in seine Schmittkette mitnehmen Mais il sollen. va prendre le vieux papa. Aber er hat Là. den alten Vater Il dit, Abraham. Abraham, suis-moi, nous allons sortir. Donc tu seras le partenaire de ma Du wirst vision. mein Vater nicht unterstützen. Pourquoi? Warum? Parce que ce papa, si vraiment avait Weil vu dans dieser le Vater cœur, dans la vie de ce papa, Im Leben des Abraham, Vaters von Abraham, l'obéissance, die Gehorsam, la fidélité. die Treue. Donc ce papa pouvait le faire confiance. Also der Vater konnte es. Écoutez-moi, Hört mir zu. je répète et je dis encore, Ich wiederhole und sage la nochmal. grâce Die Gnade n'est pas toujours ist grâce. nicht immer die Gnade. Doch man soll die Écoutez-moi, cet ausgeben. homme va devenir Dieser le Mann père, wird der Vater, le grand-père der Großvater d'Israël que nous von connaissons. Israel, das wir heute kennen. C'est de lui que le peuple de Dieu est sorti. Von ihm ist das Volk Il ne faut pas ausgegangen. s'arrêter là. Er hat nicht da Mais aufgehört. il est aussi le père de tous les croyants. Aber er ist der Vater von allen Gläubigen. Ami de Dieu, mon frère. Der Freund Gottes. Ami de Dieu. Der Freund Gottes. Et ce n'est pas des blagues. Es ist kein Abraham, Spaß. c'est ami de Dieu. Abraham, c'est Lorsque Freund nous Gottes. irons au ciel, Wenn nous wir verrons nur Dieu wenn et nous wir verrons Gott Abraham. sehen, Donc wenn son wir Abraham ami. sehen, also er ist sein Freund. Amen. Acclame Dieu. Klatsch für Gott. Qu'est-ce que cet homme va faire Was hat dieser Mann gemacht, pour mériter cette position? um diese Position zu verdienen? Voilà des qualités. Das sind die Qualitäten. Das sind die Qualitäten. Dieu a vu Gott hat gesehen, que cet homme avait des qualités dieser Mann hatte de Eigenschaften confiance. des Vertrauens. 75 ans, 75 toujours Jahre. fidèle à côté de son père. Aucun jour il s'est révélé. Il s'est dit, papa, moi je vois toi Also das aussi. Vater, ich Tu sehe as du oublié. auch, du hast vergessen. Toi, tu avais dit, on va aller à Du Canaan. hast dann gerne nach Kanan gehen. On s'est arrêté à Aber chaque wir fois. sind hier immer noch in Haran. Et tu ne dis plus rien. Und du sagst nicht mehr. Und du sagst On nicht mehr. mange, on danse, on Wir boit essen, ici, wir on se tanzen, marie. wir trinken, wir heiraten. Donc, au bout de cette vision, Also das ist die Vision. oh, papa, vous mangez là. Die Väter haben den Weg Ils verloren. sont la nouvelle génération. Wir sind die neue Generation. Papa, Bossani, Die Väter haben vergessen, die wissen es nicht mehr. ils sont nés soit aussi Bamaka. Wir müssen jetzt die Sache in die Hand nehmen. Père Alali, Père Alali. Der Vater ist am Schlafen. Abraham Reste fidèle. ist treu geblieben. Il dit, si tu ne marches pas, Er sagt, wenn du nicht gehst, moi aussi je ne marcherai dann pas. werde ich auch nicht Si gehen. tu ne démarres pas, Wenn du je nicht ne démarre pas aussi. gehst, dann Je werde ich auch reste nicht avec toi. abfahren. Jusqu'à 75. Bis er 25 wird. Und ich sage, hör Il mir y a zu. seulement deux raisons Es gibt nur zwei qui Gründe, peuvent nous permettre die uns erlauben de können, quitter la maison de son père. das Vater des Hauses zu De se verlassen. séparer Das Haus des Vaters avec zu les verlassen. visionnaires. Écoutez-moi très bien. Hört mir sehr gut zu. Il y a seulement deux raisons. Es gibt nur zwei Gründe. Soit Entweder les visionnaires meurent, der Visionär stirbt, comme Phileka, wie in diesem Fall, de Terach. wie im Fall von Gott zu dir kommt. Il a fait aussi avec Josué. Er hat es auch mit Joshua gemacht. Josué chapitre 1, Joshua Kapitel 1, verset 1. Vers 1. Dieu dit, Gott sagt, Josué, Joshua, mon serviteur Moïse mein Diener Mose est mort. ist gestorben. Maintenant, Jetzt lève-toi. erhebe dich. Prends courage. Amen. Je serai avec toi Ich werde comme mit dir sein, j'étais avec toi. wie ich mit Mose war. Amen. Deuxième raison, Der zweite Grund, il faut que le visionnaire der Visionär, lui-même er selber, te qualifie muss dich et qualifizieren te donne dazu la permission. und die Erlaubnis geben. Comment on qualifie? Wie qualifiziert man Ça das? commence par Es beginnt des consécrations comme on fait. mit Einweihungen, die man macht. Amen. Amen. On reconnaît ta grâce. Man erkennt deine On Gnade commence à te rôler dans la grâce. und man fängt an, dich zu Le temps est arrivé Bescheid pour zu te geben, deine Gnade. consacrer. Die Zeit kommt mit der Zeit, wenn man dich einweihen. Après la Und consécration, nach der Einweihung, le leader, der le visionnaire, Führer, der Visionär, il peut kann te donner la permission dir die Erlaubnis geben, d'aller ailleurs. außerhalb zu gehen. Comme j'ai dit à mon fils,
wie ich zu meinem Sohn gesagt habe, jusqu'à l'année prochaine, bis nächstes Jahr je vais te voir commencer quelque möchte ich chose. sehen, dass du etwas beginnst. C'est la qualification Das ist die et le Qualifikation mandat que je lui donne. und die Erlaubnis, die Donc ich ihm s'il gebe. part, Also wenn er geht créer une église quelque part, und irgendwo eine Gemeinde donc il ne aufmacht, sera pas rebelle parce que papa wird a er donné nicht la paix. rebellisch sein, weil er Est-ce que vous me comprenez? versteht ihr nicht. Maintenant, si toi tu viens, Aber wenn du jetzt eines Tages on va kommst, pas dans l'autre, une autre, on sag va ich dans habe la mit Singaï, Gott hat viel on Zeit, va à l'église. ich muss eine Gemeinde aufmachen. Est-ce que cela est logique? Est-ce Ist que dies cela est logisch? normal? Ist dies normal? C'est pas normal. Es ist nicht normal. Si tu fais des songes comme ça, Wenn du Dinge so angehst, dis à celui qui t'a donné les songes, sag zu demjenigen, der den Traum gegeben hat, parle aussi à ton serviteur. spreche auch für Et que deinen ton serviteur de lui-même donne. und dass der Diener selber die Erlaubnis gibt. C'est ça, frère. Es ist einfach. Es ist einfach. Comment c'est Dieu là qui va te parler Wie kann es sein, dass Gott zu dir et il a spricht peur de me parler? und er hat Angst davor, zu mir zu sprechen? Mon son est grand, Teresa Mounen, Allemagne Mounen. Deutschland ist groß. Je ne peux pas moi-même être partout avec Ich selber kann nicht überall sein, zur Il gleichen faut Zeit. qu'il y ait de l'ordre. Aber es muss Ordnung geben. Ne viens pas de toi-même et dis, Dann pasteur, komm nicht je vais alleine und faire sag, ça. Pastor, Non, man hat mir gesagt, ich soll eine Gemeinde aufbauen. Nein. je peux te laisser partir. Ich kann nicht gehen Mais lassen. dans mon thème, on a train de blessure. Aber in meinem Herz bin ich immer noch fest. Je reste avec des Ich blessures. bleibe mit Verletzungen. On ne se sépare pas comme ça avec un leader. Man trennt sich nicht so von dem Führer. Il y a des principes. Es gibt Prinzipien. Dieu voit ces principes Und Gott sieht diese être Prinzipien, respectés par wie sie respektiert wurden von Mais ce sont Abraham. des choses qu'il a qualifiées Und das devant sind Dieu Dinge, die ihn pour que qualifiziert haben Dieu vor puisse Gott, les déclarer damit Gott ihn son ami. seinen Freund nennt. Ce sont des petites choses, mais bien Das sind aimées, kleine mais Dinge, qui sont meine Lieben, très importantes die devant aber die sehr Dieu. wichtig sind vor Gott. La Bible dit si vous Die Bibel êtes sagt, fidèles aux petites choses, Wenn ihr den on va kleinen vous Dingen confier getreu des grandes seid, dann wird man choses. euch große Dinge anvertrauen. Commencez ici, soyez Fangt hier an, fidèles. seid treu. Il était fidèle à son Er père. war seinem Vater Der war treu. Et Dieu a dit, un Und Gott tel hat homme gesagt, so ein Mann me restera aussi fidèle. wird mir gegenüber auch treu bleiben. C'est ça. Es ist einfach. Amen. Amen. Das ist das versprochene Land. Tu es fidèle. Wenn du treu bist, Tu es soumis. wenn du Tu es unterwürfig bist, obéissant. wenn du gehorsam bist, dann bist du Là angenommen. où moi je n'arriverai Da, pas, wo ich nicht toi tu ankommen werde, arriveras. wirst du ankommen. Tu iras plus loin. Du wirst C'est viel pourquoi weiter Jésus a gehen. dit, Deshalb hat Jesus gesagt, vous qui croyez en moi, ihr, die an mich glaubt, vous ferez des miracles, ihr des werdet choses que Wunder moi je machen fais. und Dinge Mais machen. vous le ferez encore plus. Ich mache, aber ihr Pourquoi? werdet noch Parce que mehr moi je machen. vais au Warum? Père. Weil ich Parce que nicht je vais au so, Père. weil ich Parce nicht que so moi, fahre. ma mission est finie. Wenn meine Mission ist Mais beendet, vous allez aber continuer. ihr werdet weitergehen. Est-ce que quelqu'un me comprend? Versteht mich jemand? Je ne sais pas. Ich weiß Ça, nicht. on va dire, Ich weiß nicht, wie ich es sagen soll. Qui commence Ob à ich dire mit einer Sprache sagen soll. Maman, la sang, il commence pour la mini maman. Alléluia. Danke für den Herrn. Ich habe dies gesagt. Abraham arrive à Cana. Abraham kommt in Kanaan an Il trouve und er findet des Cananéens. dans ce- Kanaaniten. Ich sehe, dass das Land Ils ont leur bewohnt roi, wird. ils ont Sie haben leur ihre armée, Könige, ils ont tout. sie haben ihre Armee, sie haben alles. Mais qu'est-ce que je vais prendre ici? Also was soll ich jetzt hier bekommen? Je n'ai même pas. Ich J'ai werde dit hier. ceci. Ich habe dies gesagt. Écoutez. Hört zu. Tout ce que Dieu te donnera, Alles, was Gott dir dans geben tout ce wird, que Dieu t'a promis in là, allem, was Gott versprochen hat, même les mariages, selbst die Ehe, toi qui n'es pas encore marié, du derjenige, der noch nicht Dieu peut te verheiratet dire, ist, t'écris même ton nom, Gott kann dir selbst deinen Mann beschreiben, t'écris même ta femme. deine Frau beschreiben. Mais le jour où Aber der Tag, tu leur verras, an dem du ihn sehen wirst, tu verras qu'il wirst du sehen, y a toujours des Cananéens. es gibt immer noch Kanaaniter. C'est ta femme, Es ist deine c'est ton Frau, mari, es ist dein Ehemann. mais tu trouveras des Cananéens, Aber des du wirst oppositions. Kanaaniter finden. Tu ne trouveras jamais un homme parfait, Du wirst une niemanden femme perfekt, parfaite eine comme toi perfekte tu Frau, crois. so wie du Donc, glaubst. il craignit Yoli. Es ist genau Mais tu allais recevoir Yoli. Donc, on est au bout de la maille. Ah, on va la dans tout ce Dieu te donnera, il y aura plus de Cananéens. Alléluia. Alléluia. Les Cananéens seront toujours là. Dieu a sa part de te chercher la femme, de te le donner, de le donner. Mais les Cananéens, c'est ton travail. C'est toi qui dois chasser les Du musst Cananéens. die Kanaaniter vertreiben. Dieu Kanaaniter vertreiben. sait mon numéro, bien, là, bas, Sag der Nächsten, Les hommes
comprendre, ma comprendre. Ah, ma comprendre. Alléluia. Yemsen Soubenga, ma Cananéen. Non, mais il va les appeler ça. La première fois, Dieu dit à Abraham. Hat Gott zu Abraham La deuxième gesprochen. fois ici, Das zweite Mal Dieu apparaît maintenant. hat Gott sich ihm offenbart. Dieu, c'est un Dieu de dimension. Gott ist ein Gott, Tosaka. der sehr gehorsam. Sala na ye moi papa. Einige Schritte gehen ihm, so wie er möchte, dass du Tu le verras und du wirst ihn certainement. sehen. Tu le verras Du certainement. wirst ihn wirklich sehen, Parce qu'il est arrivé. weil er angekommen ist. Parce qu'il a accepté les conditions qu'il a Weil die trouvées. Konditionen akzeptiert hat, die er Alors Dieu vorgefunden vient hat. maintenant Also se ist Gott voir, se gekommen, faire voir. um sich zu offenbaren. Dieu apparaît à Abraham. Gott offenbart Jakob. Mais Aber Abraham, quand il reçoit ses promesses, qu'est-ce qu'il va faire? die erste Sache, die er getan hat, Il va bâtir l'autel. er baut ein Altar, er baut ein Altar. Pour la première fois, Zum ersten Mal. Abraham commence avec l'histoire de bâtir les autels. Das ist eine Geschichte Nous allons geschlossen. remarquer Abraham c'était un homme des autels. Il bâtissait que des hôtels. Vous voyez, c'était un homme qui Es bâtissait war des ein Mann, hôtels. der Altare erbaut hat. Qui avait, comment dirais-je, le coutume des hôtels. Er hatte die Gewöhnung daran, immer wieder Ça, Altar zu c'est erbauen. aussi une qualité Das ist auch eine que Eigenschaft, Dieu die Gott va découvrir à Abraham. in Abraham erkunden wird. C'est que Dieu aime beaucoup. Das, was Gott sehr liebt. Dieu aime Gott liebt les hôtels. Altare. Dieu, c'est un Dieu des hôtels. Gott ist ein Gott der Altare. On a vu son père marcher avec Dieu. Wir haben seinen Vater gesehen, wie er mit Gott ging. Güte wurde gesagt, Terach bâtit l'hôtel à dass l'éternel. Terach ein Altar für den Herrn gebaut Mais hat. Abraham, son fils, Aber Abraham, sein il Sohn, marche, il trouve, er findet, il arrive er kommt an dans la destinée, in der il Destination bâtit l'hôtel. und er baut ein Il voit Altar. Dieu, Er sieht il Gott bâtit und er l'hôtel. baut ein Altar. Ein Altar. L'hôtel, Ein Altar c'est l'endroit ist ein Ort, des rencontres es ist ein Ort des Treffens entre Dieu et les hommes. zwischen Gott und den Menschen. Parce que l'hôtel, Ein Altar c'est le lieu ist ein Ort, qu'un homme wo ein Mensch, dresse ou prépare ein Wort, der Mensch etwas Pour vorbereitet Dieu. für Gott et les hommes. und für die Menschen. Le lieu des rencontres. Der Ort des Treffens. C'est comme la maison de Dieu. Es ist wie das Haus Gottes, wie die Gemeinde. Ça, on peut l'appeler aussi l'hôtel. Das können wir auch. Là où il va bâtir cet hôtel, Da, wo sie diesen Altar erbaut haben, c'est qu'on appelle Bethel. die man Bethel nennt. Or, après plusieurs années, ça peut faire plus de 100 ans. Es kann Plus de 100 ans, mehr als 100 Jahre. Jacob arrive quelque part, Jakob kommt irgendwo an. il va prendre une pierre, Er nimmt einen Stein il va mettre sa tête sur cette pierre. und legt seinen Kopf auf diesen Il Stein. va se reposer. Und er ruht sich in seiner Zeit. Et Dieu va lui parler, il Und va Gott voir des spricht anges zu ihm. monter, Er sieht, wie die Engel descendre. als aufgewacht Il va sind. dire non, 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 je ne Er savais sagt, pas. nein, ich wusste Et le nicht. lieu où je suis, Das ist je der me suis Ort, wo ich couché, gerade bin, est redoutable. ist Gott. C'est ici la maison de qui? Hier ist De das Haus Dieu. Gottes. C'est ici l'hôtel de Dieu, Hier le ist lieu der de Altar rencontre. Gottes. Der Ort, wo man Gott begegnet. Écoutez, na bisika nyonso tout te na bisika nzambe amilakisa. Jeder Ort ist nicht der Ort der Göttlichkeit. Nicht der Ort der Göttlichkeit. Eza na bisika Es gibt Orte, oyo babongisa die vorbereitet sind, mpona kokutanaka na um nzambe. mit Gott zu kommen. Ye ayebaki te, abi je ne savais Er sagt, pas. ich wusste es nicht. Nga alali na kaka nzope sikoyo basi bakonsakra ngo na nzambe. Hat man schon Gott Nga geweiht. nakonsakra esika wana na Wer nzambe. diesen Ort geweiht? Wer diesen Ort geweiht? Koko na ye Sein Großvater, der schon gestorben ist. parce qu'à la fin il va dire Und ah danach wird er sagen, oyo nde Bethel. das ist Bethel. Donc esika koko na nga Abraham salelaka nzambe te yango. Gott einen Altar erbaut hat. Diesen Donc Ort, libango wana na kota ina cheki also mutu. diesen Stein schon mal Tekanye mabanga oyo Abraham asalelaka hotel yango. mit dem Abraham einen Altar erbaut hat. Und ich sage dir, Ça marche, das funktioniert. ça fonctionne. Es funktioniert.
La notion des hôtels. Alléluia. Il avait la révélation des hatte die hôtels. Offenbarung. Ayez les révélations des hôtels. Wir müssen die Offenbarung der Altare haben. Baptiser et conserver les choses. Baut Altare. Tu peux faire de ta maison aussi un hôtel. Du kannst aus deinem Haus. Je suis allé dans la maison de l'une de mes filles ici à l'église. Ich bin zu dem Haus von einer meiner Söhne gegangen. Elle m'a invité pour aller Hat mich prier pour sa eingeladen, maison. für sein Haus zu beten, Il a eu. was neu bekommen hat. J'arrive à la maison. Ich war direkt zu La Hause. maison était vide. Das Haus war immer leer. Je commence à prier pour la maison. Und ich fange an, für das Haus zu beten. Consacrer la maison. Habe das Haus eingeweiht. J'ai dit à cette scène. Und ich habe gesagt, Je dis, tu vois, siehst du, tu as fait une grande erreur du hast einen großen Fehler gemacht, de nous inviter ici. uns hier einzuladen. Parce que désormais, cette maison n'est plus ta maison. Weil dieses Haus ist von nun an nicht mehr dein Nous Haus. venons de consacrer cette maison. Wir haben dieses Haus eingeweiht und Gott gegeben. Nous allons partir, mais Dieu. Wir werden gehen, aber Gott bleibt hier. Ne fais jamais l'erreur d'amener un homme ici dans cette maison. Mach niemals einen Fehler und bring einen Mann Sans in que dieses Haus, vous ayez fait le mariage. ohne dass ihr geheiratet habt. Parce que c'est la maison de Dieu, se Weil es ist consacrer das à Haus Dieu. Gottes, das Gott geweiht wurde. Si tu ne respectes pas cette maison, ça Wenn peut du dieses tout Haus nicht respektierst, toi. Ça peut donner. Nous allons dédier cette maison à Dieu. Wir haben dieses Haus Gott gegeben. Respecte cette maison. Respektiere dieses Haus. J'ai dédié cette maison à Dieu. Si tu ne le fais pas, Wenn du es nicht machst, tu sauras dann wirst du que wissen, vraiment un homme de Dieu avait parlé. dass de wirklich cette ein maison. Mann Gottes in diesem Haus ist. Mais si tu le fais, Aber wenn du es tu machst, seras béni. dann wirst du gesegnet sein. Tu seras heureuse dans cette Du maison. wirst glücklich sein in diesem Haus. Tu n'auras pas de problème dans Du wirst cette keine maison. Probleme haben in Parce que diesem ça Haus. devient la maison de Dieu. Weil es wird Tu das Haus seras Gottes. béni. Du wirst Tu gesegnet auras la paix dans sein. cette Du wirst maison. Frieden haben in Parce que diesem Haus. cela est consacré. Weil dies geweiht wurde für dich. Acclame la parole. Klatsch für das Wort Gottes.